searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
like a Hellcat. O corte ficou retinho, ficou perfeito, tá vendo? Fica sem nenhuma imperfeição, bem simples. Primeiro eu utilizei uma lixa 100, depois eu utilizei uma lixa 320. A lixa 100 foi só para tirar todas as imperfeições, a lixa 320 foi para polir, deixar ele lisinho, perfeito. Por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, aciona o sininho, que você vai ajudar o canal demais. Eu te agradeço de coração, muito. Eu utilizei um arame também de obra, daqueles finos de amarrar ferragem, e um arame de obra grosso para fazer a base dele, bem simples, ele esquenta muito.